Okay, so hello everyone. Today we have a Master League's match of Acliv versus An. It's uh it's gonna be a very interesting match, I think, because so far Acliv has shown pretty solid results in matches against other players, and An also did some spectacular performances as well. So both players are very strong, and I'm eager to see how they can do against each other. Hmm. So the match begins. アン選手、2B アクリブ選手となっております。さあ、この両者、基本的には、先ほど GTR 主軸として動いてくる選手Both になってお players りま are す。going for GTR. さあ、中盤戦もおそらく仕掛けてくる両者なので、どっちが動くかはちょっとまだ確実ではないですね。さあ、アクリブ選手、かなり大連鎖寄りな感じで So すね。 Acliff 左 is 上にストレー preparing ト、a 大きく power attack, さあ打たな but いで、ここは4連鎖で動いてい he きます。 decides to use さあ、ここでア some クリル選手は対応しに行ったん smaller で attacks, すが、これはどうだ、2ダブルいや、and 2ダブルだとちょっと軽減になりますね。 wow, that さあ、それに対してアン選 the 手はここは triple どう使っ was ていくか really というところで nice. すが、おそ But らくここは now アクリル選手 Acliff の has 頭がsome 打っているのを読んでの本戦突 rough 破ということになりますね。 situation さあ、ここは点数を when 伸ばしていきたいところなん he ですが、アン needs 選手 to こ fix こはしっかり his 10連 main 鎖を切 line. ったので、これは勝利 And と。 An has 12 いいで chain すね、ア ready, ン選手の so 今の he wins 紫の this 上に頭で取っ match. たのを読んでのも即発火っていう冷静な判断が見受けられましたね。 An gets the first point さあ、形は似るか in なと this いうところなん one. ですが、分かりましたね。 Okay, ア so クリル選手結構この縦3 let's が see 形が how かなり it 多いので、それをどう使っていくかっていう感 works じですかね。同時に after 2枚 that. 使いそうですね。 Mm. さあ、中盤になっていきますが、さあまず2連で動いてきて単発で Okay, 動いて they くるという have ところがアクリル some さんは大きいですね。 light attack さあ、 games ここからちょっと変わっ with てくるところ some なんです pokes. が、さあ2ダブに対しては1回これ2連で同じぐらいかな、同 An じぐらいですね。 gets a stronger さあ attack, ここも but 打ち Acliff ました。 neutralizes it さあ単 perfectly. 発して、ア So ン選手は緑から行く気しな now そうな感じもするんですが、さあ動いて mm, きましたね。ここ3ダブに対してはアクリル選手 An がめちゃめち got ゃ発火 too ですね。 much green purples, so さあけどこれア they ン選 had 手かなり to 形がいいの just で、そうですね、これ打ってしま waste え some ば結構 Puyos, ニュートラル and レーションが Acliff 大丈夫な had の a で、main アン選手 line これかなり嬉しいで ready. すね。はい、なので紫の上 So しっかり入ってる12連鎖ですね。mm, 12連鎖まで入って An's main line こ looks れはそんな somewhat に大き stronger. くないで Oh すね。yes, it's そうですね。 12 against power さあ 9, ここで打っ so ていくあれ it's much stronger. And An gets ア the ン選手 second 何か point. 温泉とかね、何かございましたら遠慮なくコメントの方でお願いします。さあここもそうですね、やはりお互いに先ほど GTR となっております。さあ形はバラバラなんですが、プレイスタイルはもう全くもって同じって言ってもいいでしょう。やはり中盤戦仕掛けて勝った方が、中盤戦で勝った方が、チャンスがあるみたいな感じですね。さあアクリル選手 Mm. ここ3連鎖打つつ An もりなん has ですが、 some really ここは緑にし interesting てき tail て、here, 大きく3連 I 鎖ま must で動か say. すところにア Oh, ン選手はこ and こ3連連に he し uses て、it ちょっとこれ as 1 defense ダブル against に the なるとそ cleave. れほど影響はな It's いかなというところだったんで harassment. すが、ちょっと1連鎖 So 2つ打ったのがちょっ Acliff といいとこ decides ろ、さ to あここ set はア off クリル his 選手こ main れ冷静な line, 判断 which 取り is ましたね。さあここ probably の場合はア fine ン選手はこ because こは一段階 two 強め lines の of スタイルを garbage 取ってきま on したね。さあ An's 冷静ですね。 field さあ are 10連4万3000点に対してアン選手がこれ10連鎖ダブルなので、これダブルで well, 勝っ they たら、were ダブルじゃないわ、quite an ダ obstacle, ブルですね、but 失礼いたしました。An ダ managed ブルですね。to clear さあ them これかなり fine でかいんですが、 and さあこれアクビ選手のセカンドは outchain a さあ cleave. 帰らない。さあ帰ら And ないので、こ even こは though しっ the かり打ち second に行き chain たいと was ころですね。 really nice from a さあ序 cleave, 盤かなり An gets アン選手 third の win. 冷静な判断が多いのが見受けられますね。
やはりここも基本的には先折りが主軸となっているお互いですが、2ダブスか打たない。さあ単発、さあこの単発はどうなんだ。さあ単発に対してこれOkay, 4、3、2連Acliv 打、has さあこれフォアto シングで double, いったらこれは but 当たりですね。 An さ managed らにアクリ to ブ選手が2連で対応し respond て、with a three chain. まあ、一旦受ける状態になってます。さあこれちょっと2段振ったのが嫌なので1回消さないといけないですね。 So さあ1回2ダブ3で打ったところに、さあ2ダブ、いい2ダブ、これはめちゃめちゃいいダブ。さあこれ the でちょっ harassment と game アン選 continues, 手側 and のフィールド Acliv にも車 gets が増えた some ので、 really ちょっと嫌です solid ね。アン選手 to 側が有 double, 利な展開になってます。さあそこで but さらに2ダブ打ちは and 刺さ to らない。 double いいです again. ね、この4連冷静です But ね。さ An あこの has 4 a 連で four 確実 chain に防ぐ ready. ことができたのであれば、これまだワ Although ンチャンありますね。アン選手の伸ばし次第ではこれはある。 it looks kinda さあこれシングルでいっ peculiar, た展開なんで so すが、さあ9連鎖に対してさあ打ってみるん I です wonder が、 how it ちょっとこれ works. 青がないので、これ青があ Okay, ればワン so チャ Acliv ン決めま fired すね。これ his main これで決め line, ますね。 and An 青がない。 can't counter because the tail まあこの青があ doesn't ってその後 connect, アクリル選手側のセカンドがこれ7連鎖まであるかな。お and そらくこれ Acliv 7連鎖まである gets ので、 his かなり first win in this match. 大きかったので、展開的にはやはりアカリブ選手側のゲームにはなってそうですね、今のも。さあ4 Mhm. 連前傾してありますが、さあ今回逆にアクリブ選手側が右寄りの Acliv シング decides ルですね、 to go 組んで for います。 a less regular pattern さあまずは、or おっと for これ5連、あ、pattern, 5ダブ。さあ5ダブに対しては難し and い。An 引き fires た of り、a あ、five これちょっ chain, とアン and 選手側 Acliv はおそらくミ has ス a がしたん response です ready, が、こ but れは he 助かり can't ます。 get the right やはり color. これアクリブ選 He 手側 can't が受け get てしまう purple, と、so 6連鎖あったので、今の he は loses this round, アン選手側からしたらかな which り is きつい展開になっ sad. ていたんですが、これはラッキーでしたね。さあ、アン選手、これ赤から2ダブ打ちますね。さあ、2ダブ打った、いい2ダブ。あー、これは黄色遠い。Oh, 黄色 this 遠 one い発 went 想できたので、 really quick. At first, I ちょっ thought と惜 that しい展開になっ An てい messed ますね。up アクリ with ブ選手 his 側が tail, 伸ばし but が見 then られるんで he すが、 made a quick to double, and Acliff didn't have a counter ready, さあ、 so ここも he just gave up. かなり、お互いかなり大きい形になりそうですね。アクリブ選手 So 側 it's は2ダブ 5  持つので versus 3連打ちま 1 したね。by さあ、2ダブ now. 3連に対しては、 Acliff さあ、右後ろ has から2 a 連打ち 2 ますね。 double to 3 片目知っ chain, てますね。さあ、and 3ダブで一 An 旦responds こ with うし a て、そ 3 して double, ダブしたと which ころでダブルを counters してい it き、 by a little さ bit, あ、アクリブ選 and 手、こ An れはお has そらく a 打て 2 ない状 double 態になり follow そう up, で、 which さあ、ま gets ず追 Acliv 撃の3連をした not ところ ready. に、これは一発 And だとさせてしまう。 now with a 3 chain, これアクリル選 An 手側も次か finishes ら発動 this しても round 本戦で again. は打てない状態 It's なので、まあおそら 6. くさらに対応しに行く展開にはなっていたんですけど、ちょっと今回は噛み合わなかった感じでしたね。さあ、アクリル選手側がちょっと右でなんかしそうな構えもしてますが、さあまず茨一連 Okay, 鎖ダ so ブルに対 Acliv して、 uses さあ2 an 連連ですね。 Ibarra, which 与え gets る。 An, さあこ and こでアン選 then 手 follows は up with a 2 3連 chain. 連鎖をし But ますね。 An has 2連 a ですね。失礼しまし really た。さあ2連 strong に対しては、こ 6 れはもう少し chain 本戦破壊力を持 response, っているアクリル選手側 and が本戦破壊していきました。 Acliv さあこれに has 対して nothing アン else to 選手は do か but なり to 伸ばしが難しい。これ fire めちゃ off めちゃ難 his しいです main ね。 line. これ何入れればいけんだ逆に。 An has さあ打っ some ていくんですが、これはさあ本線に入って interesting いる。 shape こ right れしかし here, これ帰るかけど、 but 4ダブ it's 8連だと not さすが enough に to 足りな counter い。 Acliv's 4 chain. ダブ8連だとさすがにきつ So い。 Acliv gets his ちょっと second 形も win. かなりね、結構お邪魔によってかなり苦労していたっぽかったので、展開的にはやはりアクリブ選手のゲームにはなっていましたね。さあここもお互いに先折りですが、アクリブ選手がちょっと2連打ちますか。あ、茨にしましたね。茨に対して Okay, 3連で、 an Ibarra again さあ from ここ Acliv, but An 次2段振っ responses ている。with a さあ 3 2段振ったとこ chain ろにここはもう本線で and 打ちますね。 decides to さ follow あこ up, こ5 which 連に is 近いので、切 a るけど good 引くと solution なる probably と、さす because がにこれ Acliv は had 難しい some ゲームになってしまう。さあ
uh, めちゃめちゃ美味しいですね。 an あ、けどこれ6連鎖か。 uneasy まあ6 position 連だと in まだ his まだいい。 board, but he 6 managed 連で to 最低限やりますけど、 dig his main さあ line 展開 and 的にはやはりアクリブ選手側が1点差 counter に迫 on. っているので、 So, さあ青からokay, 一旦3連ですね。 Acliv アン has 選手がsome 点3連を取 uh, って、 advantage この後 here with resources because quite a bit of An's field is covered with さあこ nuisance. の展開かなり難しい。いやちょっと嫌なところ振った。 And まあとりあえず連鎖には伸ばせる形ではあ mm, ったので、アン選手 now が it's gonna 駒 be を動かし some て本線打っていきます。 counter game. で一回に対してアクリ Okay, ブ選手側 An が makes a おっと five これは想 chain, 定外だった。 and 焦 Acliv っていく。 can't set off his main お line そら because くアクリブ he 選手側も doesn't 今 have の yellows. 気づければ一応本線は打 So てる。お Han っとあとは gets 後ろの one 石が more 残っ win. ていたので、 Okay, so as for now, 取れなかった An's 点数だったので、 really ちょっと doing 最後 it, 陣消し見ましたね。おそ but らくアクリブ選手 let's 側がリ see ードしてるんじゃ if ないかを選 Acliv 手側視点で can 判断してきましたね。 keep up. さあ2連に対しては、さあ1回これ連結2連いいですね。さあ連結2連に対してこれ2ダブル3連に対して、さあこれ2 Okay, 連にして so も An 連 had a 結 three chain そうだっ and た。 Acliv responds with a さあそこ three, に追加した but a クイーン little です bit ね。 weaker. さあこの And クイ An ーン has 2 a really ダブル strong だと two いいですね。 double, which さあこれは3 again ダブなの catches で Acliv. And さ now すがに厳しい。 the あ、これ three 3連 chain 来ているんですが、 finisher. ちょっとさすがに厳しいですね今のも。さあかなり流れとしては今のところアン選手側が、まあ、自分の動きができていると言ってもいいぐらい素晴らしい展開に持っていってますね。さあアン選手がちょっと1列目が使えてないんですが、まあおそらく Okay, ラッパイ so でなんとかしていくっていった形でしょう。さあちょっと紫多いですね。さあここで一 Acliv 旦単発に対して uses a 連結で poke きるん attack です and が、 An さあアク responds リブ選 with 手側こ a こ一 four 旦で chain. たんですが、 But ちょっと Acliv 後ろ has に a 陣取っ four てしまっ chain たのでどう too, なるかといった感じ just a で little はあ、 bit さあ weaker. ブレイク And となるとど Han うなる decides か。 to follow up with a ちょっと five, この but 取り the nuisance fell これはさあ in 入らない。さあ Acliv's 少しずつ advantage. は I mean, 動き出 like, してますね。 An さあ展開 probably 的にはこれ4連連 wanted ですが、 to さあここ catch で2連 Acliv となってし with まったの a で、アクリブ nuisance 選手が on もう his すぐ入ることになる transition, ので、 but なんとか it して didn't 展開を happen していきたいで and すね。 Acliv counters. さあラ Okay, イン取 so りに now 対し this てア round クリブが is most なんとかそこを、 likely gonna be won by Acliv さあこうなると、まあ、かなりアクリブ unless 選手側は An manages to do 有利な展開になっ some てくるので、 miracle. まあ、細かい連鎖とかでもなんとかして埋めていきたいといったところもあるんですが、 Okay, so ああ this 今の three chain from Acliv いやー今多 finishes 分 this 連鎖がかっ round たら負けだった。 and こ the れ多分アン score 選手が becomes 回さないか 8 な。 versus 3. 回さなければ一応2連でギリギリ耐えはしてたんですけど、あっとこれは操作ミスですね。 Oh, and アン most 選手側はちょっ probably と操作ミスが見受け misdropped られました here, ね。 I believe. さあ今回ちょっとアン選手側 And が先ほどの試合に続きちょっと遅れを his してしまっていることによっ pattern て is かなり形は really 難しいですね。 weird. 一応先折り Aclive の形には decides なっている to んです attack が、 with a two さあここ triple, 一旦 which 3連 is でなんとかして埋めていきたい quite ところもあるん nice. ですが、ここはしっかり And 取ることができたので、 Anne さすがに has a response that counters, and then he uses a さあアン選手 follow-up 側はちょっと attack, GTR の形を and 組もうとしたんで it すが、 catches a かなり cleave, チップな形になっ not てしまってい ready るので、 again. おそらくちょっと焦ったところはあると So 思われるんですが、 Anne gets a win, and the score なんとかしてい becomes きたいとい 9 った感じ versus 3. さあここも2ダブに対して Okay, はアン選 Aclive 手 has かな a り quick to 積 double 極的な here, 面があるので、 but Anne ちょっ has と a to 厳しいです double ね。 as well, and a さあ slightly 今回アン stronger 選手が one. 2連打つんですが、アン選手が81 So いるので、さあここ Aclive で has a 3 two ダブル3 chain, で対応してい and きます。 Anne さあアクリブ responds 選手 with がかなり a 対応を重ねている。さあこうなるとアン nice 選 three 手側も double, I ちょっ must と後 admit. ろの石側は、 So now さあ he 6連鎖 has に to 対しては finish これ his はアン選手 main が最後伸 line, ばしきったので、 and 8連鎖で it's すね。さあ probably 8 it's 連で probably も gonna counter 7連鎖ぐ Aclive's らい、6 main ぐらいまでいくか chain. な。6だったら狙っていきます。 Yes, it's 8  さあこ versus こから突破を目 6, 指していたんですが、 so 先に it ちょっとおそら counters, く and 6 Aclive ぐらいまで doesn't 狙 have a っていった second んじゃな chain い in かもしれな time. いですね。 10 versus 3.
But I still believe Acliv can do better than that and get a higher score in this さあ、ア match. ン選手が2ダブ持ちそう。So 来たら2ダブとか持ちそう let's です。 keep 変え watching. て4連にしてきま Let's した keep ね。 watching. それに対してアクリビ選手がこの縦3がかなり多いので、この縦3をおそらくいろんな Okay, so 感じに使っ some ていくで pokes しょう。さあ、 here. 2ダブもあったんですが、ここで Acliv 4連でいった。has a で、two さあ、 chain これアン and 選手がちょっと Anne 嫌なところにお邪魔をしてしま does ったので、 a これは避けましたね。 really painful まあ、おそらく mistake. 右から大きく対応しに行こうかなとか思ってたとは思われるんですが、アクリブ Although 選手がもう probably さあ it was こち not らに really 入 a っていたの mistake, で、 but uh, 反戦発火をしていくので、さ the あそこでち unwillingness ょっと苦しいか to もしれないです ruin ね、 his 3回目。 transition. Well, anyway, Acliv wins this round. さあ、ここもお互いに先ほど GTR ですが、アクリブ選手がやはりこの縦3とか縦2をかなり多用していきますね。 Okay, so さあ、これ後ろから3連使いますかね。さあ、Anne 横 has 3連に some 対しては1連い weird けた。さあ、state 引く of his と、これ board, は大きく3 and ダブマイナスで、さあ、これ逆にアン選手が形が崩れてしまう。 oh no, the lag. さあ、こうなるとさすがにアン選手の Okay, これは so 難しい Acliv です。 catches him with a harassment and さあ、これかなり follows 形が up ね with 崩れ a てしまってsix いたの chain, で、いいタイミ so ングでアン選手 he がア wins クリブ選手 this のリーチに入 round. りましたね。さ 10 あ、どっち versus が強いですか。 5. さあ、どこまで同じになるか。さあ、 Well, まだ as 同 I じになる。 said, あ、わかりましたね。 Acliv can do better. Let's see if he can get even more さあ、今回 of やはり Anne 形がお互い似てい in るの this もあっ game. て、さあ、どっちから攻める。アン Okay, 選手の方が so 攻めそうですね。 Anne さあ、 has 2回目に対しま some すね。さあ、2連いっ really て、 nice これに対しては、こ transition れアン選手 here, 冷静に5連で対 and 応してますね。 Acliv さあ、 decides この to 5連に対 interrupt しては him ちょっ with と、a おーっと two 逆返し chain. に行きましたよ。これ So 4ダブ Anne 5連で対応しに行った。 sets off that さあ、 5, これ and はちょっとね、 Acliv アクリル選手がもう responds with a 5 chain too. So Anne has nothing さ to あ、あとはどうやっ do て、 other than さあ、8 set 連 off なの his で、 main line, which さあ、 is どうだ。 8 おーっと、 chain, で意外とね、 and アクリル選 Acliv 手のこの responds with アドバンテージが意外とあったの uh, で、さあ、 power どうだ。 6  帰る。 to さあ、帰 power るとなる 7 と、さあ、4連、じゃあ、これ最後連 and 結です。 counters, さあ、これ but 連結がい Anne いところ。さ counters あ、これ4 again, 連だとちょっと and 振りますね。さあ、これ4連。 Acliv gets さあ、これアクリル選手 three が少しパ rows ワー of 6のディフェンスがあ nuisance るので、さあ、of 2取りが刺さっ on てくる。his field, これ and 負けそ Anne う。 has a really けど、アクリル strong 選手が two もう今、chain here, which アクリル catches 選手が Acliv これ対応できたので、 off guard. あ、対応できるかな、ギリギリ足りないかな。ちょっとまあ、微妙なところなんですが、さあ、 11 ちょっと赤が versus 困りますね。 5. さあ、アクリル選手が単発して、アン選手は緑で単発していきましたね。さあ、ちょっと今回は展開が変わるか。アン選手がまあお邪魔1個がちょっと嫌なところには降っていないようには見えるんですが、ちょっと後ろの構築が難しそうですね。さあ、この2ダブはちょっと降 Okay, るか、アン選手がちょっ Acliv と降る。 makes a two これは double 回る and か。 Anne アン選 responds 手 with がちょ a っともう two 完全に double 左 as の方に well. シフトしてますね。 So さあ、ここに2ダブ。さあ、2ダブに対しては2取り。さあ、うまいですね。 okay, now さあ、やはりこの両者かなり two triple バランスのいい選手なので、本戦を打て and るような状態にはなっている。さあ、これはアクリル選手が本戦を打っていきましたね。 okay, so さあ、ここは after アン選手 some ですね。 harassment games, さあ、9連だったら both 大丈夫かなと players おそらく打っ set てい off た their とこ main ろかもし lines, れないんで and すが、 Aclive's さ main あ、こ line こで is さあどう obviously だ。アクリル stronger 選手 than 帰らない。 what う Anne わー、これ has はもう1連 here. 伸ばさないといけなかった。 So Aclive wins this round. けどアン選手側からしたらちょっともう伸ばせないみたいな感じだったので、おそらく緑とか来てたらアン選手が伸ばしに行く展開も見受けられたんですけど、ちょっと間に合わなかった。間に合わなかったっていうか、ツボが遠かったですね、もう完全に。さあ、今回ちょっと青が遠いですね。青が遠いので、青がめちゃめちゃ来ますね、 Okay, 後半に。 Anne has さあ、2 some 発2連続 advantage に対 here してアクリル選手が危 because ない。 his さあ、2ダ board ブで一旦対応する。 looks さあ、一旦対 uh, 応して、その後ちょっと危なかった more ですね。 flexible, ちょっとアクリル選手がちょっと危なかったですね。 but さあ、ここでちょっと大 Aclive きく動いてしまうと、 makes アクリ a ル選手側のつもし three が悪くなる double 可能 to 性があり five ます。 chain さあ、これはアン選 harassment. 手がちょっと間 So に合わなかった。
and has nothing in response, and Acliv wins そうで this すね、one. アン選手側も、Hmm. まあもう本戦がちょっとかなり苦しい状態ではあったので、This is getting なんと hot. かはしようとは思ってた。多分対応か何かを探そうとはしてたんですが、ちょっと厳しかったですね。なかなかツモが噛み合わないと。上部はね、本当にツモが噛み合わないと厳しいところがね、本当に多いんで。さあ、2ダブ。さあ、2ダブ Okay, に対しては Acliv 2ダブ has なので、これはa さす quick 2 double がにそ again, う。and さ it あ、アン選手はこれ just まだ全然余裕で catches すので、Anne, 4連もあり得る展 but 開ですが、まあ、4連打ってしまうと、アクリル選手が本he 戦残ってしまい could ます。はい。have responded, but さあ、ここ、he キック、decides どうなってます not か？ to. 乗ってますね。さあ、前半の本戦敗退。Sorry, さあ、本戦に sore 対してどうする throat. か。アクリ And ル選手側は Anne 10 later 連 sets さ off 残 his ってい main る line, んですが、10連さグラ which セン is 側 a は 10 さあいきま chain. すね。さ And あいきま Acliv すね。has a slightly stronger 10 that 展開するかわからない。 counters, さあ、これに but 対してアンセン選 Anne 手は has a 4連合わせていっ counter た as んです well. が、さあ、これ And もアクリル選手側も4連 it's 対応しに行きましたね。さあ、now カ the ウンターし fight ます。of はい。four chains. さあ、こうなってくると、マージンタイムもちょっとある And ので、さあ、これ three はち double ょっ from とAnne, 難しいかも and しれないですね。Acliv makes a 2, but it's さあ、間違 not い先行してい worth ます。ア it. クリル選手側。So he gets quite a lot of garbage さあ、 on 結 his 構お field, 互いに乱戦が多い展開ですね。 which is bad さあ、for 2ダブになって him. しまっているので、アクリル And 選手が即打っていった。if he さあ、ち doesn't ょっとこれ make はまとめきれ a ない展 second 開 chain, ですね。アクリル then 選手側。 Anne wins this round. そうです And ね、今赤を置いてしまったの this で、 is actually what ちょっ happens. とどうしても接続できなかったんですよね。まあ、左の赤から削って、まあ、ワンチャンス狙いぐらいを多分狙ってぐらいしかなかったのかな、今のは。 12ちょっと versus かなり 7. 難しい展開でしたね。さあ、今回これアン選手がかなり本戦に寄ってますね。伸ばしきったらおそらく本戦まで行くか。ちょっと見ている。さあ、上部なんで、これは Okay, 警戒 so しますね。アクリル選手からの攻撃を Acliv かなり警戒している。 does an さあ、これ Ibarra 4ダブで again, 先発し and て、Anne さあ、これは3 has ダブで一旦打ってきましたね。さあ、3 to ダブしてこれ sacrifice でアクリル his 選手が本戦打たせることに成 second 功したので、 transition さあ、アン選手がその to 後これまとめきれるか clean ど up the うですが、一 garbage. 旦黄色消す。 So Acliv 接 sets 続 off し his て、main line, お which っ is と、奥につながっ only an た。これは 8 きつい。 chain, これはアン選手もおそら and く想定外でしょう。 Anne actually gets bad RNG, so 今のはかなり見 his づらかったで chain すね。さあ、 doesn't 逆に work, 言うと、 and アン選手 Acliv 側もこれ黄色 gets 入って、one まあ、more 5戦以下 win. まで、まあ、全部入る展開には見えたんですが、ちょっとアン選手にはちょっとそれが見えていなかった。かなり見づらかったですね、今のは。さあ、これは大きく動くか、アクリル選手。さあ、1回連結に対して2連に一旦対応して、Okay, さあ、こ so こは細かい。 and one chain from Acliv さあ、 again, ここは来る and かと思ったんで now すが、ここに大きく2ダブでアン選手が突 both っ走っていきますね。ア players クリル do 選手 two がさあ伸 chains. ばしきれれば Acliv sets 大 off 丈夫ですね。 a さあ、どうだ。 powerful two double さあ、これで harassment 4戦打っていった。間 and 違いなくワンチャ forces ンに on 対してア to クリ set ル off 選 his 手が main line. 青まで入ってるので、 So 入ってるんですが、これはセカン Acliv ド入んないじゃないか。 does アン選手が a これセカンド pretty 入んない solid と思ってますね。 extension here, さあ、この which セカンド入 is んないに対して3ダブ surely でどうす enough るか。 to counter ちょっ Anne's と不利です chain. が、これアン選 And 手側もまだリソース量はあるの if で、 those yellows connected, Han まあ would 1 have 回対応 probably が有利に countered 見えます that ね。 and maybe さあ、 even そこは won これカウン this ターに対して round, 2連で一旦対応 but して、 it didn't happen. So さあ、こ now こから難しい。さあ、ここから難しい。マージン the も入ってくるので、 players お互い先打ち合ってま continue す。 to おっと、 build. アクル選手が動いていった。さあ、これ動いてしまうとどうだこれ。 Okay, おっと、アクル Acliv 選手動いてる。 sets さあ、 off この a 動作 second で chain, ど which う is なる。 gonna be いやー、アクル選手最初壊れて a しまった。アク 10 ル選手側が probably. これは。 Yeah, that's a 10, which is really strong. さあ、こ And こはアクリル選手が倒 Anne's しました main ね。 line, さあ、この両者か well, なり second main line, 乱戦が乱戦が can can't do anything about that. に入る It's 展開が多いです。 not enough at all. セカンドからが本番までありません、なんなら。 So Acliv is セ catching カ up. ンドから本番ってなるとね、やはりマージンタイムがね、入ってしまうのでね。
Cliff まあ、has 8番目 got が入ってしまうとね、はい、どんぐらい the の hang of 難易度になる this. かわからない。さあ、これは、単 Okay, 発だと無理だ。to triple 青は止まり from きら a なかった cliff ですね、今の。青 into 止ま three るま chain で and が then 一 one 度 chain はいけた follow ん up. ですが、ちょっと止まれ But なかった。 that three さ chain あ、かなり was アクリル選 already 手が、enough 失礼いたしま to した。catch アン選手側がかなり on リードして off はいるん guard ですが、and ちょ get っ a とその cliff 後、another 追い win. ついてきてますね、アクリル選手側。さあ、ここら辺が難しい。終盤戦もう入ってきているの Okay, で、アクリ a ル選手 cliff 側こ has こで大 some きく動くか動かないで、一回単発で様子見たところに、アン選 power 手がここ変化をしてい chain-like ったと。tail here さあ、こ and うなると、アクリル選手側がまとめる an 技がワンチャ response ンあるんですが、ち with ょっと黄色がそういう感じは遠かっ um, た。mainline, which 黄 is 色も power 欲しかっ 9たん into ですが、10, その後さらに黄色を使っ and てしまう a ので、cliff ここら couldn't 辺ちょっと攻めるの難 finish しいんですよね。 his なので、mainline まあ、because そ of こに bad 来て、まあ、RNG. ワンチャン Those ぐらいを狙うのはかなり greens 厳しいといった感じです。were really stacked, and he couldn't さあ、2ダブ。さあ、クイック2ダブなんで、finish his line ここ because で of は that. 切れないと Okay, いけないの so で、2 now の3でリード uh, していきましたね。two double from a cleave and response with a three さあ、chain, クルブ選手がさ and らに2 both ダブ。players こ continue れ忘れ building. た。さあ、これ、安静がまとめきれるか。Okay, 逆に安静がまとめ so きれるか。さあ、ブレス Anne 選手。has some いや、really いや、bad さすがにない。position here, so a cleave decides to あってほ set し off かっ his たけど、main さすがにな line, い。and 邪魔が効いてく he れれば止 catches まった Anne かもしれないけど、ちょっとさすがになか because った。Anne couldn't finish his main chain. さあ、序盤かな Okay, り点 so 数差はあったのですが、 Acliv その後は徐 has 々に差が開いてますね。 almost evened the 厳 score. 密に言えば、アクリブ選手がかなり、まあ、点数差を縮めているので、まあ、流れを持っていきやすいのではないかなと思われます。さあ、ここも2ダブで一旦1個にすることに成 Okay, 功したので、 so まだわからないですね。 two doubles here さあ、アン選手側が、 and さあ、ここ単発に対してかなり大きく動きましたよ。これキープ乗ってないので、 okay, さあ、バッ so クレーンに対してアン選 N 手側が取って、 makes a really strong six chain さあ、これアクリ harassment ブ選手が here, ここ止まって、 and Acliv さあ、これアン finishes 選手側がこの his 青どうするか main なん line. ですけど、これは The 諦める。 yellow's cut ちょっ here, とこれ but がまとめきれない。ちょっと that おそらく is ツモが噛み合って that な is い the のか、 plan of Acliv. コントローラー切れたとかではないよね。大丈夫か、あ、大丈夫ですね。 He cut his chain on さあ、アン purpose 選手 so 側 Anne おそら couldn't く get the time to finish his 今 main 流 line. れ取られているので、まあ、なんとかして取っていきたい展開にはなりますね。点数的にはね、まあ、リードはしているものの、さあ、今回ちょっとかなり縦3が多い。さあ、これはもう攻めるしかない、アン選手が。さあ、2ダブに対しては、さあ、これですね、4ダブでしっかり対応している。さあ、これで Okay, 4点打たされてしまうとなると、アクリル選手 Anne 側 makes a が two これ double は and Acliv 状況 responds 変更 with するかは a どうなるか。 very strong four さ double, which あ、これ is ちょっと難し probably い。way too いや、難し much い。いや、難 because しい。Anne sets off his さあ、main ウルフ line 的にはかなり and ね、アクリル Acliv 側の伸ばしめちゃくちゃ doesn't 早い have んで enough す time が、 to ちょっ finish と厳 his しい。 extension もうちょ and い he 頑張 loses れば this 終 round. 了はあったんですが、 So the score is now 14 versus 様子 12. 見ちゃった可能性はありますね。 But I still believe in Acliv. You go, man. さあ、今のところは動く気配はなさそうなんですが、さあ、単発に対しては一旦ここは連結2連で対応していって、さあ、アクリル選手がちょっと振りますね。 Okay, so さあ、ここでアクリル選手がちょっと大きく動いてきました。 some さあ、そこでアン選手がまた当 weak 然打っていきます。 attacks here さあ、これけどアクリル選手側の to 形かなりいいので、まとめきれれば uh, to end the piece. ちょっ And と赤が多い。 now, after Aclive's ちょっと赤が harassment, 多い。 An 言ってくれ。 sets off his main line, which is a 12 chain. And Aclive おそらく had 赤がさ some ばきれ、さばき really きれな bad くてですね、 state of his ちょっと board, 単 so 発 he すぎたので、couldn't 多分ア finish クリル選 his 手側の方 main が良かっ line たとは思われます。 and 赤ゾロめちゃめちゃ多かったので、 make it
more powerful than what An had, so An won this round again. さあここもアン選手2ダブ打つか。さあ単発1回して、さあ単発して Okay, これはもうお so そらく打つでしょう。これ打ちますか、An 打たない、 is 打たない。 halfway さあ2 there. ダブに対してはここが打っていくと、アン選手はここ Let's から打っ see ていくん if ですが、 Acliv can どうですか do ね。まあ同時決戦 something about that. 同時 Mm, にはなるのでちょっと短めになるかもし Acliv れないで got すが、 way too さ much あこれは purples 先生ね結 here, 構熱戦権なので、 so アクリル選手側の he wasted some of the resources, but 偏差次第ではどうなるか。さあこ nevertheless, れは買いますか。 his さあ main line 刺さっていく。 is actually stronger what An さあアン had, 選手がこれ and セカンド An 自体は couldn't 緑 make が a いい second のでまだ chain ワンチ that ャンあ would るんで counter, すが、 so ちょっと Acliv 紫がね won 引きたかったので、 that one 意図的 round. に紫が欲しかったですね今の。 Oh, all clear さあ start, 果たし so て the ですね、ど things うなるか。 are gonna こ get こはお互いに pretty 消化ですね。 fun here. さあ We これは know かな all り、clear starts アン選手 are が先に打つ always about の形になってい fun, まして、right? アクリル選手がこれかなりダブ Okay, ルという so か、なんです uh, か、LLR みたいな形で An 打ってます has ね。さ pretty あ、さあ solid 2ダブに対しては、 pattern さあ here, ここ引き切って4連続でし and ょう。ですね。おい、4連 he 続、 makes a おい、two なんだこれめっちゃあ double, るぞ。なんだこれちょっと待っ but て、a 先に Cleave 言っとけやった。responds with ちょっ a とこれは想定外。 main line, さあ which is こうい gonna う風に be アン選手がね a 打ったんです real が、相 strong 手の nine 方が想定して chain, いなかっ or たの it's で、 not nine, it's a 10 さすが chain. にこれは So 刺さっていく。 N has a 8 double to 9, which is さあ僕ちょっと今ねjust ずっと not 即位だと enough. 思ってたんで、 Probably if it これは was 何なんですかね。ちょっと power ちょっとわけわかん 9  ないなこれ。 or こ a れは 10 ねわ chain, かんない。 that would こ have れね made it. 僕はね普通に先売りだと思っ But て見てたんで、now a cleave has won. なんだその連鎖はって思っちゃいましたね。ちょっとおそらくアン選手がもう想定外な連鎖で、まあしょうがないになっちゃいますね、ああいうのだと。さあ、クルー選手がこれ赤来たら2ダブ打てるんですが、さあ3連鎖にしましたね。さあ3連に対してこれアン選手がちょっと Okay, so さあちょっ a と cleave makes a 3 chain, 見てないですね。 which is さあアクリ gonna ル選手 be. 側が2 Oh, でなんか I 2連結 misread 2 it. 連結いったん An ですが、 had yellows in the さあちょっ ghost と row, さあ4ダブに so 対しては2ダブ打っていく。 An さあこれもしっかり見ていますね。 neutralizes most of a cleave's harassment. さ And あここもどう、 now An makes an さあ2連で細かく打っていく。 power 1, but a cleave さ responds あお with a 互いに 2 2連でした chain このライ and ンは。counters that. まあなんとかして相手を戻 Okay, していくと。 so さあこれに対 now しては痛 the いところ players にな continue る the んですが、 harassment ちょっと game, これは受けてしまっ and たのが痛いですね。 Acliv gets a 2 rows of garbage, which さあ12 seals 対 him 14 off とかなりいい and 勝負をしております。 wins another round. But the players are still さあちょっと今 going 回紫が若干遠そうですね。さあこの pretty 紫が evenly. 後半にいっぱい来そうですね。 So let's see how it さ works あアン選手こ out れ緑から大きいの for 打ちまし both た。 of them. さあ大きいの打ってた。それに対してはもうしっかり見ているアクリル選手なので、これは本戦打っていきましたね。さあこ Okay, うなる so と、さあ Anne 現状 has a こ really れで strong は 3 アン選 chain 手側のリー here, ドになりそうなん which ですが、 forces a cleave to さあ set off his main line, さあまとめきれて and いますか。 Anne's main line さああとは cuts アクリ here ル選 and 手 it 側のこの cuts セカンドも pretty バ badly, ランスのといった感じに so な a るんですが、ちょっ cleave と暴発 is している。 definitely gonna そ win して1 this. 連鎖目がちょっと暴発していることで、これは刺さってしまう。暴発してなければこれ帰る量あっただろうな。帰る量あったのと、おそらく Yeah, セカンド圏外 a だっ cleave たので、 does it, he wins. さあちょっと今辛い一本ですね。安全手側からしたらかなり痛い一本になってます今のは。 Now, Cleave is halfway to the victory さあこ as こ well, and さあクリブ選 is 手側 just はまあ今動い one ているような point 感じですが、アン behind 選手が Anne. これは2ダブつか。さあ2ダブ3連にしましたね。さあ2ダブ3連で打っていったのに対して、さあ81来ていたんですが、 Okay, ちょっとそ so こは間に合わなかった。 Anne has さあ a 2 81 double 来 to て、 3, でまあそ and の a Cleave couldn't 6連鎖 finish. ですね、6 It 連鎖ぐらいあったの the で、 garbage fell こ on れ his は逆転 board ですが、安選手が just おそらくこれを組み替えて本戦に before he 行く could ことが get that できる final ので、 piece to respond. ちょっとまあ
動きづらいというか、今の試合ちょっと動きづらい感じがありま That's した。さあ、これ2ダブル、really さあ、打ちま unfortunate, すか？打たない。さあ、打たない。さあ、ちょっ but といろいろできますね。alas, that あ、is そう、Puyo それも Puyo. 来るか、これ。さあ、それに対してア Okay, クリブ so 選手側もおそらくいろいろ考えて garbage ると思いますね。falls on 本戦に向けての Anne's 考えですね。さあ、field キビを置いたので、さあ、perfectly そして for こ a こは cleave 4W 攻撃 because していって本戦発火していきましたね。it falls on さあ、これ、アクリブ選 every 手側も対処率かな possible り高いので、アン選手 column 側はまた to いいこ stop とだと思い Anne ます from が、chaining. さあ、これも打っていきましたね。アン選手側も And 4戦打っていきまし now た a ね。cleave sets off a 12 さあ、これ黄 chain 色までは回 main line, 収でき and るん Anne ですhas が、a 11連鎖だとちょっと 10 足 chain, りない。 I 青やっ guess. ぱ必要でしたね、今。Oh, it's 11. I miscalculated a little bit. So さあ、that's 中 not 盤戦 enough, 的に and a は cliff 1点差 wins. なので、リードはしてるんですけど、アクリブ選手側の流れに寄っているような感じもしますね、今。さあ、ここからどうしていくか、アン選手側。さあ、ここはさあ、2取りある。さあ、2取りある。さあ、2ダブル動いた。ちょっとこれは間に合った。さあ、2取りに対し、さあ、2 Okay, 取り打って a くるので、cliff has さ a すがに power chain ready, and さあ、 Anne ちょっと反 just 応が遅れま triggers したね。him アン to 選 do 手 it. 側は、まあ、ちょっと見て、So まあ、おそらく、まあ、何かしらの Anne 戦略 didn't have any と response ころ to でちょっと間 that, に合わなかった。まあ、いろん and なことがもできた the んですけ round ど、ended ちょっと pretty 反応が遅れてし quickly. まいましたね。Oh, and by the さあ、つ way, いに Acliv 同点 finally ですね。made さあ、it. これ並んでしまう He と、逆にアクリブ evened 選手 the 側がリー score ドになってしまうの completely. で、17  展 versus 開的には 17. アクリブ選手側が実は優勢だったりします。さあ、茨打つか？茨は打たない。さあ、これはアン選手側これキープ乗せるか？乗せましたね。さあ、乗せて本戦確定させて赤から打っていくか？打た Mm. ないですね。これ打てない。打てない。And 打 pokes ってないです。here, さあ、さらに and ダメージ Acliv して、has a 3 chain, さあ、ここも攻撃 and して人間 has でいいですね。a 3 chain as 人間 well, で攻撃していって相手のフィールドを圧迫 and していって then るんです 2, が、さあ、ここで5連 which 鎖で動いてしまうとアク catches リブ a 選手側が先 cleave 制 of してしまう card, ので、 but he さあ、こ digs こか the らアン選手 nuisance のペースが Puyos and 右 sets 下 off に流れ his ていく。さあ、main これ決めれ line. るか？赤が For 打 a つ。赤 second まで I 来た。thought it would cut, これ回さないといけな but い。回 it し actually て、いや didn't. ー、そうなんですよ It's ね。a 4 pretty 連に solid 回して、chain, 緑に回して。and そうなんですよね、これ。 Anne couldn't 回すのが finish 難しい。his main 難 line, しいです so ね。これ Acliv ちぎらないといけない。takes これ the ち lead. ぎらないといけないの Oh で、my god. かなり難しい。Is he gonna win さあ、this ここでき match て、アクリブ選 actually? 手側が逆転していきましたね。 Is he gonna prove that he's as good as Japanese さ players? あ、お互いに動きそうな構えを持っている縦さんがかなり気になる。アン選手側も縦さんかなり気になるところ。さあ、2連に対してはさあ、ここアクリブ選手大きく5連、5連鎖ですね。さあ、5連で動いて Okay, きたところに、 so さあ、アン選手はこ Anne こで has さ a あ、power 本 chain 戦にはなってい ready, ないので、4ダブで1回対応する形になります。 and お、かなり結 Acliv 構。 had a 5 chain, so let's see how. さあ、中盤戦が楽し Oh, みですね。 it counters exactly さあ、 one 3ダブルに対 piece. しては、いいですね。この4連も一気にいきま So すね。 Acliv had 一気 a にいきますね。 power 3, さあ、 and ちょっと Anne 攻 has a 撃的に動いてき 4, ているので、なん which とかして修正していきたいと again ころになってしまっ counters, but てしま not うと、much. アン選手がここ緑引きたい。さ So あ、now 緑引きたい。緑引きたい。Acliv decides 緑。 to set off his いや、main line, which い is や、a power 7, and いや、これ痛 Anne い。か couldn't なり痛い。い finish や、 his main ア chain ン選手はもうあ again. とは打つだけ。 So 緑さえ引ければ、もうあとは勝ち Acliv なんですけど、 actually 緑が now 一向に来ない。 is is 2 points ahead. さあ、ちょっとツモが来ないっていうのも結構メンタル的にはきますからね、今の展開的には。 Is he gonna さ make あ、it? 単発 Is して he いき gonna まし make ょう。 it? 単発してアクリブ選手側は、これもうキープは確定してますね。 Okay, so さあ、これもうツモさえ来れば、 Aclive's さ transition あ、これ来た。 looks さあ、これアン really 選手が nice 先手ですが、 here. さあ、それに対してアン Oh, 選手も and これは本戦持っていきましたね。 his さあ、ここ chain で大 is 連鎖殴り合いで oh, すね。さあ、 the これも green's ツモが cut. 先制して、 Otherwise, it would さ have あ、アン選手 been 側もここで回収できるか？ 14 これちょっ chain, と I ある guess. ので、 So it's おっと、13ダブル
mainline battle here. で、そ An こでね、has a 13 これが double 勝負 and な Acliv んです has a よ。14 chain. So it's very さあ、unfortunately この that 仮 his を green's 見せて cut もらうしか because ないかな。どうです otherwise か？さあ、that would have been a 15 chain that アン would 選手がグリーンカード引 counter. きました。さあ、けどお互いにかなりフォアでかかったですね。今9万点、もう後半だったので、全然また先ほどみたいにセカンド勝負もあり得たので、さあ、これにダブ打ちますね。さあ、いいクイックだ。さあ、クイックにダブなので、これは刺さってしまう。Okay, so いいです N ね。has a quick to こ double こで冷 here 静にね、and クイックを決め Acliv るディフェンス has いいですよ、no アン選手。response. So now the score さあ、ま is た挟み even ましたね。again. さあ、一先も全然ありえますね、この両者。全然一先もありえますよ。さあ、今のところはお互いに動きはなさそうなんですが、Okay, so アクリルが far 結構折り this 返しのとこ game ろにね、has 来ている been ので、さあ、ここで really アクリルで nice. 打ってきたところに対してアン選手一回ここに Both 切りますね。players 高く積んでるので、seem ア to ン選手側 be は、まあ、一応本戦打てる状態になってます。さあ、ここで5連で動いてしまうと、very ア serious ン選手が about こう本 it. 線なんですけど、後ろが飛んでるので、かなり難 Okay, しいです。so さあ、ここまとめていきます。that 5 chain さあ、こ from こ a に選 cliff 手ここに入ってい was ったんです a が、bad うわ、decision, I 6連だとさ suppose, すがに足りないか？ because An うわ、今 responds with a main line ダ that ブに返 is した。a 7 chain, さあ、2回目 and の a ターンです cliff が、has ここ only はフォアに 6, アン選 which 手がさっさと打って、neutralizes most of that but doesn't counter. So now Anne follows up さあ、with 先に a quick 先に打って second いるのは chain アン選手 and 側ですね。gets a cleave of card. さあ、アン選手側、先ほどちょっとね、So now Anne リード has はされ just ていたんです 10 が、この感 wins じを見ているとかなり落ち着いたというか、冷静に to なってきている make ような it. 感じもしますね。さあ、アクリル選手がこれはもうキープを乗せている状態なので、Okay, まあ、フ let's ォア状 see 態で持って if いけるような展開 a となっています。cleave さあ、それに対してア can ン選手はちょっとこの縦さんをどう使っていくかなんです do が、さあ、一回ここ連結3連 something. で相手を立てることには成功したの。おお、止まった。Okay, so さあ、止まってい Anne ったのに対して、forces a さあ、ここ一回 cleave 2連返す to んですが、さあ、ここで打っ respond. てしまう。Oh, さあ、この展開になってしまうと、かなりアン選手側のゲームになりそうですね。さあ、この3連戦連結はさすがに厳しい。さあ、ここに来てかなりアン選 yes. 手が冷静な戦いを Anne catches the cleave with 見 a せれて 3 いる chain というような versus 感じがします 2. ね。再びね、流れを持ってってます。Come on, a cleave. さあ、お互いね、本当に You 形 can は even 違うんですけ out ど、the score 本 again. 当にね、プレイスタイルは同じって言っていいぐらい。さあ、黄色来たらよかったんですが、黄色が引けない。最悪黄色からなんとか Oh, なりそうな感じもしたんで Anne すけど、 has a 厳しい 2 ですね。まずは1 double 回じゃないと本 that 戦打てなかった。 catches a cleave. さあ、ここに来て本数差をね、話していってますね、アン選手側。さ That's あ、probably the mental aspect アン of 選手が後 Puyo ろからなん Puyo. かやってきそうな感じもするん Like ですが、さあ2ダブ、さあ2ダブ in が the 刺さらない。first さあ、ここで4 half 連でしっか of り反応し the ていく。in the first ですが、アン選手がう yeah まく in the 隙 first を third of うま the く見ながら match, か a わします。Cliff さあ、1回相手 was から3回かけて対 adjusting 応します。それに to 対して紫が Anne's 引けない。 playstyle. アクリブ選手が紫が引けなかった。He 紫が引けれ was ばとりあえずワンチャンみたいなところ。わあ、 making 引けた。 some 4列目振った。 decisions and learning 1番振って how もらいたい。 to 4列目が振った。 outplay Anne. 4列目に振らなければ So まだ生きるチャンスはあっ he たんで got すが、 to winning and とどめを刺しましたね。 even took the lead. But now Anne has made some adjustments as well. さあ、こ And こもアン選手がこの高さが Acliv めちゃめちゃ気になりますね。多分 probably いろいろやりそうで has すが、a さあ、イバウに hard 対してはここは time アクリブ選手がかなり隙があったので、さあ、いいですね。この3ダブは、さあ、keeping 8-1 up. 引くんですけど、Okay, さ so あ、この8-1 Anne has だ a とさすがに厳しい。 3 double here, さ which あ、ここ catches a で cleave アン again. 選手側の流れが Anne 戻ってきますね。 gets 5 points ahead of a さあ、な cleave, んとかして止めたいアクリブ which 選手。 is bad for a cleave.
but the match ain't over yet. Let's see if さあ、he ここで、can recover. さあ、これ2ダブスか打たない。さあ、打つか打たない。さあ、キープよく構え Okay, てます。so N さあ、prepares 打つか a 構え two るかdouble here が、ちょっとここは and 横に行き then 過ぎたか、アン選手。 continues さあ、ここで his アクルブ選手が本線かけてます。 transition. さあ、これは8時引き Okay, の可能性 so はあるぞ。8 Acliv 時引きで catches さあ An 風 a に little はあ bit るんですが、 and さあこれ decides は to アン選手 set が off もうしっ his かり main とした line, ガー which ドを is 設 a 置できている double, ので、 but An is gonna counter さあ that. これはさすがに That's セカンドで、 pretty さあ obvious. 冷静だった。アン選手が Yeah, 冷静でしたね。 power さ 10, あ which 今の場面で is ちゃんと落ち着いて自分のマネを設 61,000 置してちゃんと本戦測るっていうのは points, is twice さあ2回 as 目のアクリブ選 much 手、 as what Acliv had. さあなんとかしてアクリブ選手側からしたらちょっと流れを止めたいところですね。結構練習されているっていうのもあるので、 Okay, さあお so 互いに球数 it's が all 減少してい clear るところで、 start おっとちょっ again, とこれは、まあ、やっ and てしまっ both たかもしれない。 players have アクリブ選手が some 2点 decent です。 counters here. Oh, な oh んと no, かなると思うんで Acliv すが、 messed up here. なんとかなるか。 Um, さあこれ although アクリブ選手がもう I 終盤に don't 差し掛け really ている。 understand how さあこれ終盤 Anne's に対しては chain is さあ gonna 中 work. からレス Okay, なんとか that's します。 a four chain さあこの harassment. 長レンスに And 対してはこ Acliv れは responds with a seven chain, which is really 攻め nice. ましたね。 And さあ doesn't ここ have でアン選 anything 手 in が先制を、 response, so Acliv wins this round. さあここでアクリブ選手側も Okay, 攻撃を見せ so ていきました。 is Acliv doing it again? さあお互いに先折り GTR ではあります。さあ2ダ Has ブル he かどうか、 got これはアン選手が2 the ダブル hang 狙っ of ていて、ア that クリブ選手がおそらくそれを見ているの one で、 more time? 対応手もねありますので、さあ単発Let's 2ダブルで see. すか。さあ単 Okay, 発練習 so ですね。さあ N いいところに振らなかっ is たので、これは preparing さすがにアクリブ選手が対 to 応できました。 double, and he さあ actually ここ sets it は off 決 after 着を one つけたいところ chain. で、アクリブ選手はちょっと有利になっ But ています。 Acliv has a three さあ chain さらにここで後 response, ろで攻めるかもしれない。 which 攻めるか。さあ攻めに対し counters て a はこれ little 見せたい bit. ですね。けど Okay, うま so い。い now やーこれう Acliv まい has な。a two これは double う to まい。 three, but An has う a わこれ power めちゃめちゃうまいな four, 今。 and アン選 Acliv 手が持ってる doesn't 4の対 get 応めちゃくちゃうまい purples ですね。 he これおま needs けにノッチ to めちゃめちゃいいの finish で、 his main line これは打たれ to ても set it off. なんとかなりますね、So アン選手が。 now N さあこれは gets one more point. 素晴らしい。終盤 The に対し RNG て wasn't on Aclive's うま side く、 this めちゃめちゃす time. ごいですね今の。 Okay, 冷静 so です。 N has some weird さあ、アン pattern 選手、このレース here. かなり本戦寄りというか、エズチックな練習になっ Okay, てますね。 Aclive pokes with a ア two クリブ選手側 chain. が赤からいろいろ打 So ちそうな感じですね。さあ、N これ、さすがに赤 is から gonna have a 5連鎖持っているので、さあ、この5連に対してはもう本戦ハッカーしていき N ます。uses こ his れ、アクリブ選手側かなり transition. 形いいので、Okay, さあ、これ so は打 Aclive てれば、打て has れ a ば、five 打てれば、chain as 打 a てれば、harassment, 打てれば、and 打てれ N ば、responds with a さあ、ア main クリブ line. 選手 Okay, 側 so のゲーム展開に yeah, なっていきそう で Aclive すね。 managed to さあ、finish これ、his main line, リード and を張ります。 he's gonna counter that because さあ、こ N れ、had ショート only だ。あ、まあ、ギリでしたけ power ど、six. 十分量です。 So Aclive responds with a nine さあ、chain ここ and で返していき wins. ましたね。素晴らしい。さあ、マジでこれ Aclive は is どうな probably って doing いく it のかだ again. けがわからない。アン選手側がこの5本差っていうリードがあるんですけど、アクリブ選手側がこの5本差どころか、もう10本、10本、10本だったかな。いや、まあけど、かなりの本数差離されたところをしっかり巻き返しているところがあるので、さあ、これ見づらいですね、この5連鎖。Oh, N has まあ really まあいいか。さあ、complex 前に持っ five て、chain 一 here, 旦これ4連で対応するんですけど、これ4連鎖だ and とちょっと足りなくなるんですよ Aclive ね。さあ、responds しかも2 with ダブル連鎖で a すね。powerful four chain, which is not enough, さあ、アクリブ選手 and はもうこれ青 and 1個取 makes りたかったん a ですが、follow up さすが that に厳しかった。 catches Aclive. Now N is just three さあ、points 27対21。from the さあ、こ victory. こからどうなるか。さあ、アン選手、これ連結2連ですか。ア Can クリブ選 Aclive 手 get 側がいい together 形で and ですので、still さあ、win? これはキープ確定させて
いや、いい2連だ。さあ、いい2連でここで4連 I'm 取りま very した。curious to see さあ、4 that. 連で動き Okay, 出してるん so ですが、アン選手が当 and 然打たざるを得ない for と。uses a two chain こ and れ、アン選手がこれ forces a 紫飛んでる cleave の to で、これかな respond り with a むずいです 4. よ。さあ、これかなり And 短いので、急に now アグル選手がここで来 Anne るか sets 来 off るか his main line, which あ cuts. そうなんですよね、これ。これおそらくア And クリル選手側伸ばさなく Acliv ても多分勝てるよう didn't な see 多分な that 3万6千点なんで、coming. アン I 選手側は3 suppose 万6千 he 点なの couldn't で、finish his おそら main く勝 line てる in ようだっ time. たとは思われるんですが、やっぱりちょっと見づらいですね。あの紫飛んでいるのはさすがにかなり難易度が高い業種になりそうですね。さ Hmm. あ、ここもさあ、2ダブ3連。さあ、Mana 2ダブ3連 Acliv, に対しては、ここはしっかり冷静にアン選手対応しに行きました。 keep up the さあ、そ good れに対し work. てはもう即発火をしてしまったア Okay, so クリル選 Acliv 手。 had さあ、こ a うなると three アン選手の都 chain, 合が but いい Anne の had a で、 powerful さあ four とりあえず chain さあとり in あえず取っ response. て、さあこれ So 何連 now だっけですか？ Acliv sets off そうです his ね、これ main 7 line 連7連鎖 and 7連 it, 鎖ですね。さあこれさあ seven 次 chain. 2連打じゃないか。 So let's see さあ if 3ダブ4連はあり Anne ますね。 can さあ2回戦始まり counter ました。 that. さあ2回戦が Yes, 始まりまし he た。 can. But Acliv has さあ a リソー four ス的に chain はready, which アン選 counters 手側は again. かなり持っている状態なので、さあここ1回4連打ってきましたね。さあ4連打っていったところに、さあここはアクリ Okay, ル選手 so 側は、さあここは6連 Anne 鎖ですね。 has ここで a 6連と。 four chain, さあこ but れはさ Acliv すが responds に with a いやけどワン five アルも double 入 to るんで、これまだわから six, ない。さあ3ダブ which 4連は is まだこれ gonna はさすがに get かな。こ Anne, れは I さ suppose. すがに刺さっていくと。 Yes, it does. Anne had only four chain in response, さ so あアクリル選 Acliv 手側は won this まあ残り one. まだ8本ありますが、まだわからない。本数差的には6本ですけど、これはねまだわからない。一先も多分全然あり得る Okay, so 試合だと思 can うんで。 Acliv actually get six more wins? さあ、アグル選手がかなり大き That く would 動い be ていると some は思いま really すが、 solid アン選 comeback from 手 him. がもうだいぶ本戦に寄せている。さあ、単発した。さあ、単発で単発した。もうお互い終盤戦。さあ、お互いに終盤戦ですね、Mm, ここは。さあ、ここはちょっと見づらいです。さあ、okay, 3連と。so さあ、3連に対 poke しては、ここはもう、ア games. グル選手が本戦打っていきましたね。Okay, さあ、あとアン選手が伸ばせれば勝 Anne つか had a 3 なんで chain す which が、クリ forced は伸ば Acliv さずにこ to こは打ってい set く off ん his で main す line, が、どうだこれ緑は and 飛ぶ飛ばない that's that's an 11. さあ飛ばないとなると So どうですかね。さあこ Anne れア can ン選手側 respond はいい勝 with 負だ。まだ続きますよ。 12, さああ I くまで guess. 入るとなるといく Yes, か it's a なんと 12, かセカンド権が出るん and ですが it counters Acliv. So now さあマッチポイントを Anne 握りたいの is は in the アン reach. 選手側。 He needs just さあ one 一緒 more に win, 挽回していきたいのはクリブ選手 and 側です。 this game's gonna be his victory. さあここはお互いに3 Acliv 連で needs すが、いや to 今 do 回ちょっと something 赤遠いですね。こ here. れ赤が遠い。さあ茨、さあ茨、いい茨、さあいい茨、茨いい茨、さあ And 2ダブ that's 3連ぐらいです probably か。not さ what あ2 he ダブだ should と軽 do. 減ぐらいか。おお、His ちょっと振る。 tail さあこ looks れアン really 選手側攻 weird めますね。 here. さあこれ3連連結に対して Well, は it still いいですね。 works, しっかりしっ but かり見てますね。しっかり見て対応していってます。 the shape isn't good, in my opinion. さあここからまあ本戦につなげていくとは思います Okay, が、 so いやー冷静だ。さあ uh, この4連は Acliv has a 2 いや double ーそう and なんです N よね。これ responds さ with らない a となる 4 と、 chain. And Acliv いや makes a ーきつい。 mistake. なんとか掘り切っ He て本 couldn't 戦 set off his main まと line. めていきたかったんですが、 The 最後はスコアの点 height 差で was wrong. 逃が So させていくと。 now N just makes a 3 chain さあ決まっていきまし and た。 wins this game. ということで、え 30 versus 22. Okay, so now, as we can see, Acliv has lost 4 of his games, and now he has 2 more to play.
So on February 28th, we have a game of Acliv versus Nashi, and his match versus Buke is not scheduled yet, but we're gonna have an announcement for that as well. Okay, so uh, Acliv's match today versus Anne was pretty spectacular, I must admit. It was really intense, really hot, and both players fought really well. The middle of the match was especially interesting because the players were switching the lead all the time, and it's really unfortunate that a cliff broke in the end and gave his victory to Anne with 8 points difference. Okay, so nonetheless, I really enjoyed that match, and I hope you enjoyed that too. I hope you enjoyed my commentary just as much as I enjoyed commentating. So now, don't miss the match on February 28th. We all are waiting for it. And, well, we're waiting for the match Bouquet versus Acliv as well. Just the date isn't known yet. But we're gonna announce that in advance for sure. Okay, so now it was pleasure to see you all. It was a pleasure for me to commentate the match of such strong players, of such high level players. So I encourage you to keep watching the other matches, to come to other streams, and that's all that I can say for now. Goodbye, everyone.